Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation.
Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast.
Hello, everybody, and welcome to the third Accademia Dexibell Webinar from Berlin to Japan. 私は名前のラルフです。And for the translation into Japanese, because my Japanese language is very limited, I would like to invite today as a real-time translator, Mr. Fukashi Nakaya from Dirigent. こんばんは、ディリゲントの中谷です。先ほどラルフさんがおっしゃっていたのが、皆さんこんにちは、第3回、アカデミア・デキシーベルウェビナーへようこそ。ベルリンから日本へ、通訳付きでリアルタイムで配信しています。So, because my Japanese is very limited and of course is very difficult to read, if you make the comment, I would like to kindly ask you to put a Q in front of your comment so that we can recognize, or I can recognize this is a question and then we can dive into that. コメントをしていただく際に私がちょっと日本語がわからないので、質問としてコメントを書いていただく際には必ずコメントの頭にアルファベットの Q を入れていただけるようにお願いします。そうすればこれは質問だということで対応させていただきます。Alright, so today's subject is the Dexibell synth sound in the T2L engine. Let me just briefly give you an overlook. On the Dirigent Dexibell website, we have our complete lineup for the stage instruments, the S9, S7 Pro, S3 Pro, S1, and the SX7. 本日第3回のトピックはシンセのサウンドについてのデキシーベルキーボード T2L サウンドエンジンの凄さをお見せしたいと思うんですが、まずは最初にディリゲントのホームページをご紹介しまして、ここに並んでいるデキシーベルのステージピアノ、一番フラッグシップの S9 から S1 音源ユニットの SX7 まで表示しています。So today's instrument on my table is the flagship of the Dexibell stage instruments, the Vivo S9. 本日私がデモに使うのはフラッグシップモデル Vivo S9 になります。And I will switch over to the European website now. Because I それでは want... デキシベル本国のウェブサイトに飛びまして、Because I want to show you the sound library that we have. Because today's subject, as I said, is the synth sound. And the synth sound that you can load into your instrument, you will find them on our website. この本国のページの方をご紹介するのは、この本国ページで、製品のページの中からデキシーベルの無料ダウンロード可能ないろいろなサウンドライブラリーが紹介されています。その中でもユーザーの皆さんが無料でダウンロードできるシンセサウンドのライブラリー、これを本日は紹介していきたいと思います。So you can see here in this area we have the synth sound. You can pre-listen. We make a short demo for every sound. And you can of course check what is the content of each sound. So let's load this one. And you can see in the analog synth library, you will find a lot of synth sounds. ご覧いただける通り、シンセのカテゴリーを開いていただくと、それぞれの音色をすべてデモ音源を聴けるようになっていまして、どんな音色が入っているのかをクリックすると、先ほどのリストのように、大変たくさんの音源の名前が出てくるのがわかると思います。All right, so I would like to now welcome the first guests here, and this is Mr. Gimbal. Welcome, Mr. Gimbal, to the Accademia. Then we have the Dirigent Division of Ginza Jujiya. Welcome to the Accademia. And then we have a very, very talented and beautiful piano player. And I want to welcome her is Miss Masumi Yamamoto from Japan. And Masumi Yamamoto has already contributed to the Dexibell Accademia by recording a beautiful German piano piece. And I promise in one of the upcoming webinars, I will play you this piece because it's absolutely beautiful. Thank you very much, Masumi, for being
with us today. 今見ていただいている方々からコメントをいくつかいただいてます。ギンブルさん、ありがとうございます。それからディリゲントのコメントも入っていますね。それから、山本真澄さんという、海外で、アメリカで活躍されている日本人のピアノプレイヤーさんからもコメントをいただいております。こちらの方、山本真澄さん、もともとデキシーベルの、オフィシャルのプレイヤーとして紹介させていただいています。So, in the introduction tune you have been listening, I used the synth sounds from our synth library, of course. So let me break down the first tune I played for you. それでは、まずシンセサウンドの紹介ということで、私のプレイを聞いていただきましょう。So, you can see in the display we have 4 sounds available on the keyboard at this moment. 見ていただく通り、同時に1つの鍵盤に同時に4つまでの音を配置することができます。Also, I do have several split zones. So, on the left side, can you see my left hand? Not really, huh? Let me see if I can improve this. So, on the left side, I have this. ちょっと画面から切れてしまいましたが、一番左側にはベースの音を配置しています。In the middle part, I have this sound, and on the right side, I have this sound. Okay, so we have at this moment 3 split zones. 今現在、3つのキーボードスプリットで、左にベース、真ん中、右側でそれぞれ別々な音を配置していただくのが、配置してあるのが分かっていただけたと思います。So the first one I was using was this one. It's from the Analog Synth Collection. It's called Mini Square. まずベース音はミニスクエアというアナログシンセのライブラリーから持ってきました。And for every of the sounds, we have an independent filter. すべての音色にはそれぞれ独立したフィルターが設定できます。So if I want to reach the cutoff frequency of the filter, I go to this knob because this is on the lower part. I can see that with the L here. And this is the effect section for the lower part. So I can tweak in real time the filter and also the cutoff frequency. 今、ローワーに設定されている音色がディスプレイに表示されているので、それが表示されているとき、ここのノブは自動的にカットオフ、フィルターのカットオフ、それからレゾナンスなどの設定ができるようになっています。Okay, then I layered this sound with a second sound. This is the clear saw square from the library. ここに2つ目の音を重ねていきましょう。And you can hear there is a LFO wah-wah running, and this is this one. LFO でワウのかかった音色が重なったのが分かっていただけたと思います。And I can tweak the LFO rate. ここで LFO Okay, and then in the middle part of the keyboard, let me switch the sound on. I put this one, 真ん中のですね。and the filter section of this one will be here. この音色のフィルターセクションはここになります。And then the fourth part 最後は4つ目の音色ですね。is over here. And again, it has a separate filter. このように別なフィルターがここにも設定できます。So you can see there's a lot of DSP power in our instrument. 2 sounds here, one here, one here, 4 independent filters, and on top of that, a wah-wah that cycles and an equalizer and stuff. So it's really, really, really nice. 今見ていただいただけでも、同時に4つの音色を演奏しながら、それぞれにフィルターをかけて、さらにワウワウのエフェクトをかけるなど、非常に DSP に負荷のかかるものになっていますが、この非常にパワフルな T2L エンジンはそれも楽々こなしてしまいます。
So now I would like to kind of freeze the chord that I play in the middle. 今から、コードを押さえて、そのコードのフリーズ機能を使ってみたいと思います。So for this reason, I can use the assignable switch here. ここのアサイナブルスイッチを使います。I go to the control area. コントロールエリアに行きまして、I say switch number 2, and switch number 2 has the function coupled hold. Coupled is the second part of the real-time parts. ここで、このアサイナブルスイッチの2番にカップルドホールドという機能を割り当てます。So now it's kind of frozen. It changes only when I change the next chord. このボタンをオンにすることで、次のコードを弾くまで一旦押さえたコードがずっと続くように設定できました。And then we do the wah-wah thing. ワウワウブリッジ。And we defreeze. So that was the breaking down of the first tune I played. これが1曲目で私が具体的に何を演奏しているかの、詳細な解説になります。Alright, so second example, again using sounds from our synth library. それではまた別の音色を紹介します。シンセサウンドライブラリーからですね。So at this moment, I'm having a split point somewhere here. この辺にスプリットポイントを設定しました。I'm using 3 sounds on the left side. 左手で3つの音色を重ねています。So this is the analog strings, the electric piano, and the synth lead as a bass. ベース音にはアナログストリングスとエレピ、それからシンセリードを3つ重ねています。And then the split point, and on the right side, I'm using the mini square. スプリットポイントの右側は先ほどと同じくミニスクエアです。Again, you have all the filters like I showed you before, so the structure is pretty much the same. You have independent effects and filters for all the sounds. もちろん先ほどと同様にすべての音色にフィルターやエフェクトなどは自由自在にかけることができます。So when I play this chord, I can hold it with the damper pedal, of course. 今このコードを押さえてダンパーペダルでホールドしています。Then I want to change the filter of the layered analog string sound. レイヤーの中からアナログストリングサウンドのフィルターをいじります。Then I can change the filter of the bass note. 今度はシンセベースのフィルターをいじりますね。So you see everything is independent from each other. And then I'd like to go a little bit into the T to L menu for the synth sound. すべての音色がそれぞれ独立して操作できることを分かっていただけたと思います。それでは、Dexibell キーボードの核である T2L サウンドエンジンに関しても少しご説明しましょう。So I push the T to L button, and now I'm in the T to L menu for the lowest note for the bass sound here. T2L ボタンを押して、今一番下のノートですね、ベースサウンドの T2L サウンドエンジンエディットモードに入りました。So now let's have a look what happens. さあ、詳細を見てみましょう。So one of the most important T2L parameters in the synth sound is the polyphonic behavior. シンセサイザーの T2L サウンドエンジンの機能で、最も重要な点の一つが、ポリフォニックにした時の挙動です。So when I go here, I switch, you can see I switch this to low. What means? 今見ていただけた通り、ローというふうに表示されていますが、これが何を意味するかを説明します。So this means that always the lowest note played on the keyboard will be played by this sound. その時押さえたものの中で押さえた鍵盤のうち一番低い音だけが出力されます。So when I play a chord,
You can hear the lowest note is by the synth sound. 今、左手でコードを押さえておりますが、聞いていただいた通り、一番下のノートだけシンセサウンドの音が重なっていますね。So this gives you kind of an additional bass note to define the chord. Is a very, very useful function. これは簡単にベース音を重ねることができるという非常に便利な機能です。So when I play, you can hear the bass note. ベースの音が聞いていただけると思います。Although there is no bass player, of course, and I don't have a third hand to do that, so the instrument is fixing that for me. 一緒に演奏するベーシストがいないときでも、このようにしてまるでベースを演奏しているかのようなプレイが簡単に行えます。Now, I want to show you what I did for the mini square sound in the T2L menu. では、ミニスクエアのサウンドにどんなエディットをしているかを見ていただきます。So I changed the attack time. This makes the sound a little smoother, a little softer. アタックタイムをいじって少しマイルドなスタートアタックにしてます。Then, going down here, you can see in the polyphonic behavior this time is last note. Last note means that always the last note I'm playing will sound. So I can make very nice trills. 今から下の方にメニューを下っていくと、先ほど行っていたポリフォニック設定、今回はラストというふうに項目が選ばれています。このラストというのは、一番最後に弾いた鍵盤の音が残るという設定ですね。Okay, so let me show this to you. You see, even if I play all the notes, the last note will be played. たとえ鍵盤をたくさん押さえていたとしても、最後に押さえた鍵盤だけが発音されるので、トリルなどの時に非常に便利な機能ですね。So I can do easy like trills. トリルの時も指一本動かすだけでできてしまいます。Also, our instrument features. No, let me go back. This is the S9, our flagship instrument, and this instrument features a keypad with aftertouch. この S9 というフラッグシップモデルには、この各キーボードの中にアフタータッチのセンサーも搭載されています。So let's see if this is all correct. Last note, yes, because I changed the sound. 今音を変えましたが、ラストというポリフォニック設定は一緒ですね。To a sine wave. And this gives a little bit the feeling in some way of a theremin. テルミンのような音が聞こえてくると思います。I think we're having a feedback here. So when I combine this now, 合わせて演奏してみましょう。including aftertouch, etc., etc. So it's very, very expressive. アフタータッチの機能なども合わせることで非常に
感情のこもった演奏ができるようになっていることが分かっていただけたと思います。And now I change the sound again. And let's have a look into the T2L one more time, because this time I set the polyphonic behavior to highest note. また先ほどの音色に戻って T2L サウンドの内容を説明します。今度はポリフォニック設定をハイという設定にします。So this means the highest note I'm playing on the keypad will be played by this sound. これは押さえた鍵盤のうち一番一番音程の高い鍵盤だけが発音されるという設定です。So when I play a chord now with many notes, the lowest note, you remember, will be played by the synth lead, and the highest note will be played by the mini square. 今いろいろ鍵盤を押さえたとしても、一番低い、その鍵盤を押さえたうち一番低い音はシンセリード、先ほどのベースに使っていた音だけが発音されて、一番高いノートだけミニスクエアのシンセの音が発音されます。And of course, you have just seen me, let me show you this picture using the mod wheel, the pitch wheel, and I can of course assign this pitch wheel just only to the solo sound or to the bass sound, so again is very flexible. 今画面の端っこで切れてしまっていますが、このインポートした画面のように左側でピッチホイール、モジュレーションホイールを使っていました。この T2L サウンドエンジンの設定によって、例えばピッチホイールをいじったときに特定のレイヤーの中のサウンドだけをピッチベンドするっていうことも可能です。So let me give you some more examples, just using this kind of sound and the T2L and the monophonic or polyphonic behavior and the filters. So one example that is probably known by most of you is this song. それではこれから聴いていただくのは、今聴いていただいたようなポリフォニック、モノフォニックの設定やエフェクトのフィルターの設定などを組み合わせたものなんですが、この曲はとても有名な曲なので皆さん絶対知ってると思いますよ。So this is a combination again of 4 parts. I'm using the Italian live piano from our piano library. この4つのサウンドをまた使っていますが、まず1番目、イタリアンピアノというアコースティックピアノのライブラリーから持ってきた音です。And it's all the way up here. この右手の部分ですね。Then we have the clear pulse wave. And I think you all already recognize the song by just one note. You cannot see my left hand. I apologize. This is what I'm doing here. この左側で今鳴らしているクリア P とこのクリア PW という音を聞いただけで何の曲か分かった人もいるかもしれませんね。Then I made another split point. With the expressive solo sound. ここにまたスプリットがありまして、エクスプレッシブというソロサウンドを入れてます。And then there is the middle split zone. And again, you remember from the example before, freeze the sound. この真ん中に設定した音をフリーズできるように設定しています。I think you remember very well this sound, and of course we can.この曲聴いただけで思い出してくれた方もたくさんいらっしゃると思います。
Very well known. And since I have seen the opening of the Olympic Games in London with Mr. Bean playing this, I can never forget about the song. It's unbelievable. ロンドンオリンピックの開会式でミスター・ビーンがこの曲を弾いていたの光景は私今でも忘れられません。Okay, let's go back to the instrument at this moment. Another example. Last webinar was referring to electric piano. So I also use the clavinet at this moment. それではまた鍵盤の説明に入らせていただきます。前回のウェビナーではエレピの回だったのでクラビネットの説明をさせていただきました。So I have this with a very nice echo. このエコーをつけてます。And a phaser. フェーザーですね。And then let's bring in the synth sound for the left side of the split point. この音の左側にシンセの音を足していってみましょう。And again, these two sounds are from our analog synth collection. もちろんこのシンセの音は我々のアナログシンセのサウンドライブラリーから持ってきた音です。And it's doing this. And here we go. Also probably a song that you know very well. またこれも皆さんよくご存知の曲ですね。Also, let me briefly explain to you that we do have, and I will try to bring in my iPad into the picture now. We do have an editor app. Let me それではここで just... 簡単に iPad で使用できるエディターアップについても説明させてください。So at this moment, this is of course connected to my instrument. You can tweak and adjust everything here. But if you want to have a bigger screen, you can use the iPad or the iPhone with our editor. 今この手元の iPad はキーボードに接続されていまして、先ほどお見せしたようなパラメータすべてがより分かりやすく表示できるようになっています。これは Dexibell キーボードユーザーであれば皆さん無料でダウンロードできる機能なので使ってみてください。Alright, so let me give you another example. This time using a beautiful piano sound. Again, the Italian Grand. それではまた別な説明をさせていただきます。今ここでご紹介するのは、とても美しいイタリア製のグランドピアノのサウンドライブラリーですね。And this time using also a very, very nice reverb. それに非常に響きの良いリバーブを足していきます。And again, it's all in real time, so I can immediately tweak. I can say smaller room, ここで larger 行っている room. 調整はすべてリアルタイムなので、小さい部屋、大きい部屋、自由に設定が可能です。Then, so let's go into that kind of little bit more hammer noise. もう少しハンマーノイズが欲しいですね。And back to this. Now I have a split point. I have the piano on the left side and the synth lead on the right side. 真ん中にスプリットポイントを設定して、左側にピアノ、右側にシンセリードを入れてみます。Now I remove the split point. スプリットポイントを外しまして、
So this was an example combining our beautiful piano sound with some T2L, some real-time tweaking with our synthesizer sounds. 今のデモ演奏が我々のデキシーベルキーボードの美しいアコースティックピアノのサウンドにどうシンセの音を重ねていくか、 T2L サウンドエンジンのエフェクトやスプリットポイントなどを機能を使った演奏をお見せしました。So I think it's more than time for question and answer. So if you have any question to what I've been doing or about our instruments, etc., please put the Q and type your question in Japanese language. もしここまで私が行ったデモ演奏だとか楽器そのものについての質問があるようでしたら皆さんどうぞ頭に Q、アルファベットの Q をつけて日本語でどんどん質問してみてください。So while we are waiting kind of for your question, let me briefly tell you about a project that I started some months ago, and it's called a Facebook group. It's called Ralph Plays Dexibell. It looks like this. それでは皆さんの質問が来るのを待つ間に簡単に私が最近行っているここ数ヶ月行っているプロジェクトについて紹介させてください。それはラルフ・プレイズ・デキシーベルという名前で Facebook グループを作りましてここでユーザーの皆さんとダイレクトに私が交流をしています。And the language there, of course, is in English, but due to the power of Google Translate, you can also type your question in Japanese or your comments in Japanese, and I think everybody will be able to enjoy. So if you want to join this group, I would like to invite you. Please send me an invitation message on Facebook, and I will add you to the group. It would be my big pleasure. この Facebook グループ、基本的には英語で運営されていますが、もちろん最近の Google 翻訳だとか、そういったものの助けによって、どの言語で書いていただいても、ユーザー同士の交流であったり、私が質問に返してあったり、私が質問の返答であったりというのは、全て問題なくできると思います。皆さん、もしこのグループに入ってくださるようであれば、ラルフ・プレイズ・デキシーベルに招待のリクエストを送ってください。So thank you very much. I can see one question popping in from Takaki-san. What is the question? He asks, the split point can be set more than 2? Okay. Yes, Takaki-san, the split point can be set more than 2. Let me just briefly show you how that works. 2つ以上、もちろんできます。ちょっとどんな風に設定するのかお見せしましょう。Okay, let me go in here so you can see on the screen when I use this example. 今、鍵盤が見えていると思いますけども。So I'm going to use the example from the introduction tune. まず一番最初に演奏した曲から、説明させていただきます。So what you see is if I push these two buttons, I can この2つのボタンを同時に押します。I can see there is a split point and the split is set on on. 今、スプリットポイントがオンになっていて、どこでスプリットポイントが設定されているかが画面に表示されます。Okay, so this will refer to, as you can see written on the screen, to everything that is left here. 今、そこに右手のところにある4つのボタンの左の2つのところでそれを操作します。And now, of course, I forgot the split point is moving when I play. 演奏してしまうとスプリットポイントが動いてしまうことを忘れていました。So because I'm in this screen, the instrument is reading what I'm doing, and the last note I'm playing, you can see, is actually the split note. こんな風に最後に押した鍵盤がスプリットノートになります。So if I go out of this screen, yeah, that's actually what I wanted to do. Here we go. スプリットポイントからカーソルを外せばもう大丈夫ですね。やってみましょう。So now we have one split point for the left side. Now I want to have another split point to separate the two sounds that are on this side. So let me do this. I go into menu. 今、右手のボタンの4つのボタンのうち左の2つの音色のスプリットポイントを設定しました。では他のものも設定してみましょう。I go into menu, setting, and I say coupled setting. このカップルドセッティングというところが入ります。
I scroll down, and now I can see as a highest note I have A4. 一番高いノートを A の4。So this is, you see, this is the note. ここで、どの鍵盤にするかを設定できるのが分かってもらえると思います。So if I go to main part, I see lowest note is this one. このメインセッティングで一番低いノートを、B フラットの4に設定してますね。So you see, here is the split point number 2 that I said. One is here, one is here. ここでスプリットポイントの2つ目が設定されました。And if you need one more split point, you can do exactly the same thing for the lower part as well. もしさらにスプリットポイントを追加したければ、同じ作業をもう一回繰り返す形になりますね。So once again, thank you very much, Takaki, for your question. I see more question is coming inside. So we have Mr. or Mrs. I don't know, Takao Obara. Yeah, his name he should be Mr. Mr. Sorry, I don't I do not know that. So thank you very much, Mr. Takao Obara. Okay, so his question is: so is it possible to edit the volume balance of each sounds on the layer? Of course. Let me show this to you, and for this, I'm moving into the screen here. じゃあもう一度スクリーンに持ってご説明しましょう。Because especially in the S9, which is our flagship instrument, we have the draw faders, and you can easily adjust the volume balance. このフラッグシップモデル S9 にはこの左側のところにモータライズドフェーダーが9本設置されてますので、これを使って簡単に操作することができます。So when I play, as you remember, these are two layered sounds. 先ほどこの音が2つの音を同時に鳴らしている音だということをご説明しましたね。And the volume faders would be these. Hang on. Would be. Let me try from this side. Would be these two. この指で指した2つのフェーダーが今各音色のボリュームの設定になっています。So I go to 0, so you can hear nothing, of course. 0にすると何も聞こえませんね。This is the sound number 1. まず最初。And then I'm bringing in the second sound with the draw faders. このようにフェーダーをいじることで2つ目の音も後から入ってくるような演奏ができるようになっています。And then just to show you a short example, our draw faders are motorized. So when I change something here, 今メニューを操作すると、そのメニューの項目によってこのモータライズドのフェーダーが自動で動くのが見ていただけると思います。then you can always see what you are actually having and what you're doing. I was showing this volume balancing on the S9 with the motor faders. Of course, you can do the volume balancing on all our instruments. On the S7 Pro, S3 Pro, for example, you can use these knobs for the volume balance as well. So it's very open and very flexible always. 今は S9 を使用しているので、フェーダーを使った操作をお見せしましたが、もちろんフェーダーのついていない S7、それから S7 Pro、S3 Pro であっても、こっちの真ん中のノブを使うことで、それぞれの音色のボリュームは自由に設定できます。Okay. So there is another question from Mr. or Mrs. Dirigent. Okay, so he said how many synthesizers, how many sounds in the synthesizer sound library? Okay, to be honest, I didn't count them so far, but they are many. That's absolutely for sure. But what I can do is I just show you inside the instrument how many synthesizer sounds I have installed at this moment. シンセ音色は何音色あるんですかという質問に対して、ラルフさんの回答は、本気で数えたことがないからわからないけどいっぱいだということで、今本体の中の、
ディスプレイでどれぐらいスクロールできていくのかをちょっとお見せしたいと思います。So let's have a look. I go into starting from probably from the strings category because ストリングスのページから行ってみましょう。Because here with mellow strings and slow analog and analog strings, we already have synth sounds. アナログのストリングスなどのこの時点ですでにシンセのサウンドはたくさん入ってますね。Then in the pad and choir category, I installed like a pad related sounds. このパッドの音色のところにもいろいろシンセ音を入れてます。Let me go back here, and then we have the lead sounds. And there is the FM bass and the synth bass, etc. So, ベースのカテゴリーにも FM ベース、シンセベースなどもたくさんあります。Did you count? I didn't. Sorry, I didn't. 皆さん数えてましたか？ I didn't. But it's really many. And please remember that you can modify every sound in the way that you like to have it using T2L and effect settings. 今たくさんの音色の名前を見ていただきましたが、もちろんプリセットとしては存在するんですけども、皆さんがここから好きなように音をいじってまたご自分の音に変えていく、エディットしていくということができるということも忘れないでください。So, here is the answer. 高尾さん、どういたしまして？高木さん、どういたしまして？ And there's the answer from official Dexibell, of course. Here we are. The Synth Library includes 21 sounds, and you see there, this is just the analog synth that I showed you on the webpage before, so already many sounds. And here we have another. どういたしまして? My pleasure. デキシベルオフィシャルのコメントが入りまして、アナログシンセのライブラリ自体はサウンドは21サウンドという回答があったんですが、もちろん他のパッド、コーラス、それからベースなどのところにもシンセの音がありますので、実際はもうちょっと多くなるかと思います。Alright, so at this moment I think we can wrap up everything unless you have some more questions that will pop in. At this moment I would like to thank you very much for participating today's webinar. I would like to one more time say thank you to Fukashi-san for the fantastic real-time translation. Thank you very much. 先ほどラルフさんの方から、それではこれ以上質問がなければここら辺でまとめに入らせていただきたいと思いますというコメントがありました。And once again, 私はラルフです。And thank you for dialing in. The next session will be July the 9th. So in 2 weeks from now, again, 1800 hours Japan Standard Time. 皆さん本日は参加していただきまして誠にありがとうございました。次回のウェビナーも予定されていまして、2週間後の7月9日木曜日、本日と同じく18時からの開始となります。So for closing the session, I would like to play a short video that I have recorded using some synth sounds. And at this moment is a time for saying どうもありがとうございました。さよなら。
皆さんありがとうございました。最後に私が録画した、デモプレイのシンセサウンドデモプレイの演奏がありますので、こちらを見ていただきながらお別れしたいと思います。皆さんどうもありがとうございました。